ไล่ฝั่งขวาได้แต่ซ้ายเหลือเต็มเลยแล้วก็สกรีนเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ปิดด้วยนะจริงค่ะต้องดูเป็น play back player on site behind the box Jesse watching mid all their bases covered let's see if ZETA can finally get through past the pistol in the eco yeah I mean it seems to also perhaps be a little bit of conditioning coming in from the pistol round right the early round the real question is do they wait for the refreshes now the pop flash but he's not hit by a Jaemin โอเคพี่รอโหลดมาครับ มาดูแข่งเลยโอ้ทีมซีเคทนำอยู่นี่หว่าแต่ทีมซีเคทมันก็เก่งกว่าอยู่แล้วมันทีมซีเคทมันเก่งกว่าเซต้าอยู่แล้วภาษีคือเซต้าละเลสมันพาสมันเก่งนะแต่ทีมมันอะทีมมันไม่ค่อยไปกดโดนอีกsome of this util come at them, dodge it, find the picks where they can. If none of that happens, okay, fine, they get the plant. And then, you know, Jesse Bash gets a really interesting recon dart here to the left of the box, just where Depp got killed actually. Nobody from ZETA gets revealed. Nobody's on the bottom floor, so Jesse, even though one of the แต่ต้องดูเปเปอร์เล็กเมื่อวานไม่ได้ดูไทม์เอาท์เลยใช่ไหมน้องไทม์เอาท์เลยใช่โอเคกว่าโหลดเสร็จรอโหลดเซต้าโดนเมื่อกี้ครับเสียหายหนักเลยเพราะว่าฟูลบายครั้งแรกแล้วโดนเลยไม่ใช่ฟูลบายครั้งแรกแต่มั่วชิบหายเลยพูดอะไรอย่างมั่วเลยอันนี้ถ้าต่อว่าเล่นมา6 ราวแสดงว่าน่าจะราวต่อไปน่าจะจนถูกแล้วมาดูว่าโอเวอร์ไทม์เซต้าขอโอเวอร์ไทม์มาไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับใช่ไหมน้องต้องเซตตรงนี้ไงin the future when they have rifles again see if you can really spread the defenses of Team Secret make them earn it see if you can isolate some 1v1s rely on that NV เก็บไป7 ตัวครับKO players in their own right as well of course so see if you can find some opportunities to let your mechanics shine as well อะไรอีโคจริงด้วยเห็นไหมแต่ว่าไอยูรันซื้อเป็นการเดียนมาไม่รู้ว่าจะใช้ได้เปล่าinto play for ZETA division slow clears drawing out util across the entire map secret once again content to just hold their default positions they've not มันก็ถ้าตัดได้สัก 2-3 ตัวน่าจะคุ้มอยู่อ่ะโอ้โหดินด้วยสแกน 3V ครับไอตอนต้นไปแล้วอ้าวสวยเดฟให้โอดินมาเล่นด้วยนะเมื่อกี้น่าจะเข้าไปแล้วเดฟอะเข้าไปแล้วเดฟเดินแล้วยังไปเดินนี่ว่ะหลอกฟางครับผมเดฟยืนอยู่ข้างล่างตาตีนเลยโบกัมสวยได้ยิงไก่ไปก่อนในวันนี้เดฟยิงหลังเรียบร้อยได้เหลือเลสคนเดียวอุ้ยโหแม่งคมจัดเลยอ่ะโอเคผมมาละแน่นี่บอกว่าเลสมันลัสมันคมแหละแต่มันเพื่อนร่วมทีมอ่ะ
สมการมันยังไม่ลงตัวกันเลย เพื่อนร่วมทีมมันไม่ได้เก่งเท่าอ่ะแต่ใจเกมมันก็เล่นเป็นทีมแหละแต่ถ้าพูดถึงทีมซีเคร็ตมันยิงคมไงมันไม่ได้คมขนาดพวกเราไปเปอร์เล็กนั่นแต่มันก็ยิงอ่ะมันก็เป็นทีมหนึ่งที่ยิงเอาเรื่องอยู่และแผนก็ดีตอนดับสเต็ปอยู่อ่ะยิงคมดับสเต็ปอ่ะยิงคมมากเรียบร้อยแล้วเก็บซิต้าอุปทามไปเสียอุปทามนะเนี่ยแก้ไม่ได้ซิต้าเป็นอย่างนี้ตลอดเลยรู้ว่าเป็นที่โค้ดหรือเป็นที่ IGL นะหรือว่าเป็นที่ทีมผมไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆลาสนี่ถ้าไม่ติดว่าเขาเล่นให้บ้านเกิดนะผมบอกแล้วเขาไปได้ไกลมากเลยไปเล่นโซน NA หรือว่าโซน EME ก็ได้ใครก็อยากได้อ่ะเซนติเนลที่แม่งยิงอย่างคมอย่างกับเลสอ่ะมันคือเลสทีมลาวเลยอ่ะที่คมกว่าเพราะว่าคมกว่าก็ไม่ได้ก็ต้องพอๆกันอ่ะโอ้พลาดได้ไงวะจังหวะนี้ตรงนี้คือโอดินมาเจสซี่แฟดไม่โดนด้วยเรียบร้อยเล็บเอาไป3เล่นดีนะมุมนี้ผมก็เล่นบ่อยนะเวลาเล่นเจ็ตแชมเบอร์อ่ะก็คือขึ้นไปข้างบนเอาอ่ะโอ้ยทามมิ่งHe's hiding it. He's hiding it. But until he breaks that record, he's hiding it. Yeah. Well, I also said that if Depp can put up at least 30 kills on ก็เดฟมาแล้วไงโมเมนตัมมานะเมื่อกี้ยิงได้ขนาดนั้นอ่ะ He's already well on his way. He's got 10 kills in 8 rounds. He's trying his best. He's doing. I mean, he tweeted about it. พี่เมนทำอะไรอ่ะ He noticed it. ดูแข่งวาโลอยู่สตรีมอยู่เพิ่งสตรีมไอ้นี่จบไปสตรีมเล่นแต่อันนี้สตรีมดูแข่งอยู่มาดูกลางครับกลางไม่เห็นเดินไปเลสเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย KO เอ็นวีครับเลือกที่จะเดินกลับทิพหายแล้วเจสซี่ได้หมดปะเนี่ยแล้วอย่างคมวิดิ้งด้วยนะน่ะยังไงเมื่อกี้ไม่ได้โดนหัวหรอวะเรียบร้อยแล้วเปิดอันติเลยครับปล่อยจูกินกับข้าวจีdispleased with that at all by Team Secret. On top, pick goes down. Plant gonna try to be put in. All this util once again goes into the nether as Team Secret. และเดฟครับเล่นคนเดียวนะแล้วจ่ายอันติครับผมอันติ2อันติเลยนะดูว่าเดฟจะเล่นยังไงแล้วเลือกที่จะถอยไปเล่นกับเพื่อนครับไม่เล่นเสียงแล้วเอ้าชูก้าโดนละกู้คนจริงเขากู้เลยโอเคซอยจูกินกับเขาจีไปแล้ววันนี้ครับเจอเลมี่โดดลงมาได้ยังหาตัวชูก้าไม่เจอเอ้าเรียบร้อยชูก้าตายครับผมเหลือ1v1แล้วครับเรียบร้อยเดินทวิตพอดีนี่เราแม่งเมื่อกี้พลาดคือแบบว่ามันก็ยิงสวยแหละทีมซีเคร็ตแต่มันหาตัวชูก้าไม่เจอเมื่อกี้หาตัวชูก้าไม่เจอแล้วเขายิงพิษรัวๆเลยเขายิงพิษฟรีโอ้เรียบร้อยเลยหาตัวชูก้าไม่เจอครับถือว่าการเสียสละของเพื่อนนี่มีประโยชน์มากเลยเมื่อกี้โอ้ยคิวอะไรล่าสุดProbably a little bit luckily not having to be the one to clean up that final kill.
แล้วเจอร์มี่เดินมาอย่างงี้เอ้าลาสดูข้างบนโอ้โหไปแล้วตัวคมกูเรียบร้อยลาสไปแล้วครับผมแต่เช็คไม่เจอใครครับแต่ชูก้าไหลนะอย่างนี้แสดงว่าเขาน่าจะให้ไวเปอร์เล่นโซโล่นะครับแล้วก็ให้เข้าไปวางให้ทีมเข้าไปวางที่ B นะคิดว่านะหรือไม่ก็อาจจะโยกกลับก็ได้นะครับเพราะอาจจะให้ไวเปอร์เลิกไงกันหลังหรือไม่ก็อาจจะไหลเข้าไปเชียร์เอ้ยไหลฮะ ที่จะไล่ต่อไหม ก็ไลฟ์อยู่นี่ไง ไล่เล่นเกมอะต่อไหม ไม่น่าจะไม่แล้ววันนี้ แล้วเจอร์มี่เราไม่ใจนิ่งครับชูก้าเพื่อนโยกกลับมาแล้วดูที่ไม่ได้แมวครับเพื่อนโยกกลับมาแล้วนะยังไง30 วิต้องเข้าแล้วเจอร์มี่สำคัญมากตรงนี้อาจจะโดนนะคิดว่าแม่งโดนเหรอน้องเจอร์มี่โอ้ยโดนแฟดด้วยเรียบร้อยครับแฟดโดนเอ้าแล้วปิงแมนโดนยิงโอ้โหเอ็นวีครับตัวนี้โอ้โหเดฟยิงมีดไม่โดนทิพหายแล้วเหลือไฮโลรอนคนเดียวครับเรียบร้อยไอ้ตัวนี้ไม่คมเลยเรียบร้อยตายพิษเรียบร้อยทีมซีเคร็ตยังนำอยู่แต่ได้ปืนไปด้วยต้องอีโคนะเมื่อกี้ฟอสบายมาทีมเซต้าครับเมื่อกี้บายมาโหเรียบร้อยโอ้เลสแม่งได้ยิงก่อนยิงไม่โดนได้ไงวะมันไม่กดยิงเมื่อกี้ตัวคมไปละถ้าเลสไปนี่คือเกมจบแล้วอะเมื่อกี้เดฟยิงมีดไม่โดนเดฟมันไม่กล้าเล่นครับเป็นดูเลยที่ไม่กล้าเล่นextremely difficult with how disciplined they're showing themselves today. Yeah, I mean, it's one of those things where maybe you change the timing on your util, but even then, perhaps just already knowing the positions you want to hold, right? The angles you want to hold. อ้าวเจอร์มี่ซื้อมาอย่างงี้โดนครับต้องถอยครับบีบและรีโพซิชันอีกครั้งหนึ่งจะเอาอีกเปล่าไอ้น้องและเลสจังหวะนี้ขึ้นครับโอ้โหแล้วรู้ไงว่าออเปอเรเตอร์แล้วไม่พีคต้องบีบไปถอยครับแต่อันตีตรงนี้จ่ายต้องเข้านะเนี่ยจ่ายไม่เข้าโอเคเราเข้าพร้อมกันครับอุ้ยไม่โดนแล้วให้เดฟเล่นหลังเยลโล่คนเดียวอ่ะไม่มีคนรอเทรดเลยอ่ะชิบหายแล้วไงแล้วเขาเห็น2ซอยจูกินกับเขาจีมาแล้วอ้าวโดนด้วยเรียบร้อยโอ้แล้ววางตรงนี้ไงถ้าเดฟเวลาน้องให้ครับสวยเดฟออกมาสวยเดฟนิ่งมากZETA trying to make this into a 6-6 half. This is a lot better from ZETA, not doing a util dump. สู้สีเฉยว่ะตอนแรกนึกว่าเซต้าจะสู้ไม่ได้ก็สู้ได้นี่หว่า Forcing the player out, able to use that lockdown to buy some extra space. Really clean stuff overall. And then everybody ยิงทะลุสโมกเลย post plants this time. A little bit of backup, a little bit of crossfire to cover things. สวย Held to the late position as well. ก็สู้ได้นี่หว่า Round of applause from the fans in Tokyo. Well deserved, as ZETA could potentially tie this half up. I mean, if they do, it'd be great recovery, considering how it all started. แต่อยู่ดีๆบ้างวะเนี่ย Able to pick up that pistol and the anti-eco. Now Jeremy being posted up close, but this time under pipes. A bit of a trickier position, but of course, high risk, high reward. อ้าวอันนี้ไปแล้วเหรอทอยอ่ะ By multiple angles. ใช่ทอยเป็นแล้ว Still creeping up.
one วิด ช่วง เล นี้ ย ทอย at มัน a time with the ช่วงนี้ dizzy. ทอยมัน And now the buys were a little weak here for Team Secret, but Envy with the rifle in hand, quick to scoot over off that contact with that no command as well, try to shut this down. ปากเคเยลโล่ครับเปิดอันติเข้าอีกรอบ In response to that 0 point to see if they can slow this up at all, or ZETA. Oh, ZETA, they're pushing through, but the Stinger is good in close quarters. Walo, NDG is may holding code. on right under the They site keep for the on time code. being, so while the spike goes down, it's a Code 5v4 that advantage for Team Secret. They still have their own no command as well, so this can be used for the retake. Smart of NDG to try to clear the close corners. They never quite got control of that just yet. Sugar Zero holding out a long range. เอ้าแล้วยืนอย่างนี้ Close range by NDG. Envy eventually goes down. No โอ้ time โหกลางโดนตัดด้วยชิปหายแล้ว They might not have seen it before, but they เรียบร้อย know, and NDG gets to spray down running gun with the เฮ้ย stinger. Team แพ้ฟอร์สบ่าย let go of the lead as they finish the half 7-5. Goodness gracious, that stinger insane there for NDG. Absolutely just fearless with it. Some great util there. Getting the read on the position Half of time. the player underneath the rope position. And they just dump Đi a tao bunch nên at it, make him super คน uncomfortable ดู where he แค่ doesn't know สาม where to ค look. น And that starts breaking things open and they just force their way through. คนดู It's แค่สอง it's a คน pretty good เท่า half for นั้น ZETA in a way because it's, you know, they took more rounds than one. เฮ้ยสีอะไรดี Improvement. The bar is pretty low, yes. Yeah. จริงๆคู่นี้จริงๆก็ It still feels like Team Secret mostly had a really พี่ good จะ read ตี on ม them. ต่อไหมอ่ะ Changing sides of the map. วันนี้ ไม่น่า Is ZETA going to be able to flip the script onto Secret? But certainly Yeah, Secret Tom. very keen to work this map. Jesse Vash sending all kinds of utility all over the place to keep his opponents guessing. It's a great job of tracking the movements as well, and that's something certainly ZETA's going to have to find a way to contest with, because so far this year hasn't gone great on this map. We see Carlisle really sifting through all the notes that they have prepared here, trying to figure out what can they switch up on this half. Going over to that defending side. Now, when they were playing against Global Esports, this was another case where, yeah, they knew kind of the first steps on how to use this composition. They started to get pushed and pulled around the map, and also GE did a great job of avoiding depth a lot of those times, you know, making that operator obsolete for a lot of the rounds that it was bought. So ครึ่งหลัง we'll see if Team Secret ทีม Secret นำอยู่ครับ has the สอง same game sense here. แต่ถ้า Going ปืนพก into the ชนะ attack. มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ I mean, the good news here for ปืนพก ZETA ชนะ is 2 ก็ having a pretty น่าจะได้ good 3 เลยแหละ 12 and 10, so he's อืม definitely feeling it. Felt like maybe pressing a little ถ้าแบบว่า bit, ตังค์พอ but it's okay. ซื้อวันดอลได้ก็ได้ 3 เลยแหละ You know, you need him fired โบ up นัส in the ลาว paint. อ่ะ Most likely, if you're going to get over the line, I'd like to see a little bit more from Euron on that Gecko in terms of utility usage as well. Only 1 assist in the book. ถ้าฟอร์สมาชนะแล้ว Some of these initiator plays ก็เสียหายหนักอยู่อ่ะ bearing fruit โอ้ for ก็เซ ZETA ต้า division. เซต้าชนะ Around, you know, the 0 point to check pipe ชนะปืนพก 2 ลาวก็จะขึ้น Euron's position. ตีเสมอเลย He's going to have to back ในราวที่ off. 3 ก็จะเป็น Here, โบนัสลาวไง 2-1-2 split. แต่ถ้าโบนัสชนะได้แม่งก็โหโคตรคุ้มอ่ะ Potentially some contact โมเมนตัม with นี่ Workham, มา but เต็มอ่ะ Workham using that poison cloud to scooch on back, and for now, Team Secret continuing to really take their time. Maybe just going to be waiting potentially for this recon dart ตอน to นี้ get ครับ back เล่น up ช้า and นะ before they make their move. Yeah, Team I mean, I Secret think that's a safe play, right? See if they แต่ push เซต้า it เป็นทีมหนึ่งที่ตั้งรับโคตร should โห have ดเลยนะ numbers advantage, จริงๆอ่ะ especially on the pistol here. การตั้งรับของทีม Against เซ team like ต้า ZETA นี่แม่ง Division, they're gonna hold on to their default. ถือ They ว่า don't ต้อง want เป็น to overreact ต้องน่าศึกษา just yet. So we see the drone scouting early for any long range peaks, trying to clear ตั้ง the รับ close แน่นครับ corners of เล่น play. เป็น So ระบบ be able to catch a bare glimpse of it, but the counter is 0 point once again. So now Team Secret still at the ที่ผมมาดูแข่ง 45 นี่ก็เพราะว่า starting to push into green over by the แข่งรอบนี้ B เพราะ side. เซต้า Put some pressure on trying to จริง weaken ก็ไม่ค่อยได้ most of the map. ไม่ค่อยได้อยากดู Certainly พวก not A to คู่ keep ที่ those ไม่ใช่แบบ members tied คู่ up as they've already approached all the way to ท้าย the ๆอ่ะ entrance of B. ส่วนมากก็จะดูแล้วก็ได้สตรีม Holding this angle, surely they check it. แต่ But there's คู่นี้ a ต้องดู slight ครับ gap. เซต้า If he talks to screen, he finds one. He'll get a tag, but it's just a classic. Not going to get the instant kill as Sugar Zero backs off. And now backup will be arriving. Turret set up in kitchen against alert. The ZETA Division, they want to put their full focus on the retake against the site. The real question is, have they Huh? kind of accounted for Envy? It looks like Laz is going to be aware. เจอร์มี่ยิงไม่โดนว่ะ Watching that mid position. Meanwhile, Snowman slowly getting taken over. Snowman 2 ตัวครับและเห็นแล้วด้วย Want to hold on. The Cloudburst will buy time. The 0 point tags only a couple members. The double flashes come in. เรียบร้อย Laz gets one. Dep a second as well. เห็นไหมเขารีเทคกันเป็นอย่างรีเทคโคตรเป็นระบบเลย เซต้า Envy at long range can't land the shot. And now a 3v1 Borkum doing it. สวยเห็นไหม But with 37 การรีเทคอ่ะ Huron will be able to ทีมนี้แม่งสุดโหดเลยอ่ะ finish that defuse. This is ถ้าเมื่อกี้เป็นวันดอออกจะชนะไปแล้วนะ There's that kind of idea that you see from Team Secret all the time where there's utility thrown one และซื้อเลยครับ way, เลด the other. ซื้อเป็น Not วูด็อก even อ่ะ Jesse's utility, it's Envy's with the 0 point. While they're going over towards B to get the plant down.
that angle to find that little extra damage through that toxic screen. Definitely a nice pickup for Sugar Zero there. Sure. Helped soften up the forces of Team Secret, and คน also แม่งยกมือ Laz head on a swivel the whole time. I was watching his icon on the minimap, and constantly his triangle was spinning back and forth between the two position, back towards the site, doing a great job making sure that Envy's lurk was accounted for. So that shows me great awareness, great preparation so far. เจอร์มีคลาสสิกครับผม Now แพ้คลาสสิกก็ไม่ใช่หรอกมั้ง Secret just going to creep ปืน up สเปกเตอร์เลยนะเว้ย all over by A. They should ส be เปกเตอร์ spotted บูลด็อก by อะ 0 point. That's a signal for them. All 5 members tagged up. เอารอด้วย ZETA, they kind of have to make a decision. Do we stay and fight this or not? โอ้ It's a แม่ง bit แพ้จริงด้วยวะ of a สวย position, but here are นั่นแหละThere's Sugar Zero as well. ชูก้า Slight mismatch initially on whether they wanted to stay and fight, but eventually they'll clean it up. Only one person dropping in that round. Yeah, it felt like there was just that ชูก้าซีโร่ครับ moment where Laz might have felt like he could send his players to the other side. You know what I mean? He's like, okay. ปืนมันไม่น่าแพ้ไง โบนัสลาวครับ Over here, they're all here. Yeah. Because he's like, oh, I just gotta stand and fight it. Now they do กลายเป็นว่าเลสยิงไม่โดนเฉยเลยจากตัวยิงคม a step later than you would have liked, but I think that's totally fine. You only lose one player. บูลด็อกสเปรย์มั่วเลยเมื่อกี้ That has the outlaw. I don't think its presence was ever revealed. Mostly full armors though, in anticipation of it. Certainly we've seen it from a lot of the players in Pacific and across the world. So now the full armor kind of has to be the go-to if you can afford it, coming into your bonus or anti-bonus, I guess. Yeah, Team Secret. ปัง It's เดฟ gonna be the first shot from Deb. It lands. ไม่แม่นเลยว่ะ Jeremy down to 54 HP. Deb not taking a hit at all. So now Team Secret wary of this. ไม่เหมือนโดนอยู่วะ Jeremy เมื่อกี้ in danger on โดน the เจ็ต entry, เหรอ getting picked off by that long-range weapon. ทะลุเหรอหรือว่าโดนขา Though still 3 members holding strong onto A. Now wary with that poison cloud going up and down over in mid. Laz, he's keeping his eye on a potential lurk. Yeah, so much pressure on Depp up front with this outlaw. He's going to have to be so darn quick. And you got the other 2 players, Hirod and Yuan, trying to back him up with some of their utility potentially. Want to give a shout out to Yuan, a great Dizzy there that got a couple assists in the pistol round as well. It's kind of pointed out that he was having a little trouble finding some value. Well, he quickly made up for that. 0 point comes in. Here we go. แล้วแดนเข้ามาแล้วไงเจอร์มี่ Behind the dash once. อ้าวยิงไม่โดนโอ้โห เสียดายเลยเมื่อกี้สวยแล้วโลด้วยเอ้าเอาเบรกเต็มที่ครับเอ้าอะไรวะไปดาวครับเลสเอ้าชิบหายแล้วเหลือเลสคนเดียวครับ6 วิ Nice recovery here. Secret takes a ton of damage, but Yuran again getting another player with this great combo of mollies from Team Secret, stuck in a bad position where he's just nowhere to left to go but to try to stand in some mollies and hope he can survive. โบนัสลาวครับ Maybe get a pick for that snake bite. เมื่อกี้ไปยืนคามุมมาตายเลย โดนเขาไลน์อัพไป There's good teamwork. เขาจ่ายไลน์อัพเคลียร์ Patience paying off. Depp trying to again get a little aggressive with that outlaw. Doesn't really เขาซ้อมกันมาไง much value. Now ZETA with their full rifle buy. So Bulldog has to be forced out for Team Secret. They're getting aggressive. แล้วเล่นครับเซต้าเล่นเอ็กซ์ซีฟ Right below pipes as well. The high-low setup. Yuran's got his back. ZETA ดัก trying to throw a ดัก curveball. หน้าฐานเลยครับ Early drone. They realize that this is the timing for it. Checking close with the 0 point. It gets taken out. แล้วเช็คครับรอบคอบนะครับ very well สงสัยได้ยินเสียงโหนสลิงจังหวะแรก members on the side of B to start to regain some space. Whether they rotate or not, Team Secret wanting to make sure they take advantage of this timing where they're able to expand their influence across the entire map of Icebox. Getting close. Right up next to a one-way. This is so scary because this is actually all a setup, a bait for the other side of the map, and this is what Secret loves to do. But it's not going to be that initiator utility. So let's see if ZETA can kind of get the read on this. Yeah, it's a quick setup, but Laz gets taken out. เรียบร้อย Find a target just โอเลสไม่มา but he's not going to find the target at all at the end เล of ส the ไม่ day. มา Toxic screen ทีม coming ภู out เก็ต of มี Team สิทธิ์ Secret. ที่จะแพ้เลยนะ Free. They know the A side มัน has แต่ to be. กว่าจะชนะแต่ละวินแม่งยากมากเลยอะ Potential anchor. Yuran not able to land the shot either, and Deb, he's distracted on the screen side. It's a quick swing around from all the way deep in the site by Jeremy. Yeah, I mean, it just feels like ZETA couldn't get a read onto this at all. They had a bit of info, but they weren't able to piece the puzzles together, come up with a full picture. Instead, it was just kind of a partial image, and Depp just had no idea. I mean, he got completely blindsided there. Yeah, I mean, I think he expected them to try to clear the site all the way through screens, as we see Jeremy eventually getting cleared, but the spike still ticking down. You've still got a potential lurk coming in from Jesse Vash, who's got the Hunter's Fury from long range. NDG is going to clear it. Now, do they know the half is done?
We'll have to wait and see if it เดินช้าไปครับ as Yuron eventually falls. It's just Yuron left. He clears, and there's the wingman, and that should be enough with the Hunter's Fury just eliminating Little Bro. Yuron not able to return to the spike for the second half. กูไม่ทันครับ Maybe gonna keep the gun. Oh, just สวย all right. Okay, ตัดปืนได้หมดครับ I guess that's the consolation prize there for ZETA. But really good stuff on the post plan. ก็เสียหายอยู่นะโดนตัดปืน Layers with the Hunter's Fury. It gets them the win, but the มองว่า economy ก็ is shaky. ก็โอเคอยู่ที่ตัดปืนได้ They're struggling to แต่ figure ก็ห่าง out กัน how สอง to ราว get this buy to go, and maybe there's a timeout. Yeah, Potentially lurking. have to Please just be a imagine. regular one. Okay. ไทม์เอาเลยครับเซต้า We've escaped our own nightmares for the time being. So far. Yeah. ถ้าไทม์เอาแล้วแก้ไม่ได้นี่แม่งหนัก All อยู่ the นะ stars have aligned for a smooth start here on day 2 of week 2. Achilles isn't casting. That's true. You know, everything has worked out. What a great day of ECG Pacific. You know? I agree with you, William. This is a good day. It's been a good day for most of us. Zeta Division, you know, obviously the score line not that far off, but you can tell on the players' faces as well that it ต้อง just มาดู doesn't feel right. It doesn't feel good. Sure, they scrape by some heroics here and there, a couple good reads, but เซต้ากลาย overall, ไปเดินช้าทั้งนั้น calling it on the play, Secret seems to be one step ahead. Yep. And it's just the fragging power of Zeta that's allowing them to continue. See if this timeout corrects that course. Last time in the first half, they call the timeout, and while they don't win immediately afterwards, they're able to get 3 of the remaining rounds. See if they can pick that right back up on round 17. I love just the way that Team Secret works this map. I mean, so confident to, you know, show a little bit of info, show a little bit of pressure, back off, and then you don't really move, but you leave it so in the minds of your opponent that they have no idea where you actually went. There's a big amount of util here, expecting some more pressure towards that. ไลน์อัพอะไรวะนะ In fact, does not come Set through up what we've skill. seen previously from ZETA as well. The guns are going to be a little bit weak, so both teams having to scrape together what they can from these buys. A lot of sheriffs, and look, if we know anything, now with the sheriffs coming back into the meta, teams are certainly capable of doing tremendous damage. Oh, absolutely. On these econs, man. I mean, a big source of all these thrifties we've been seeing across the world, quite frankly, as Team Secret also just cutting noise. They're afraid ต้องดูร้านครับ sort of trap set up here right around the close corners. Now Thrash at the ready for Uran. Curious to ร้าน see มา if เมื่อไหร่ก็ right คือโอกาส away. ชนะเมื่อนั้นแหละ Looks like it's just a flood retake that they're prepared for. They already ได้เคลียร์ผม have Sugar Zero clearing out all the way up to garage. So they โอ้โห know โดน it's ตรงนี้ gonna แม่งเคลียร์หมดเลยว่ะ at some point. And now Team Secret, are they aware of it? The 0 point goes deep. It has a lot of members. They should be aware. เคลียร์ฝั่งนี้หมดเลยฝั่งที่จะวางอ่ะ Fill this site. So snake bite early onto heaven while they go for the plant, preventing that และ early รีเทคครับเพราะปืนสู้ไม่ได้นะมียูรัน Jeremy will go high, ซื้อมา trying คนเดียวนะ ซื้อเป็นไอเนี่ยแฟนทอม That's one down. Dep now spotted on heaven as well. Oh. Just Smash getting the double right around the corner. Oh. The entire team บูลด็อกคุ้มจัด falls as Sugar Zero, all lonely outside of the site, gets spotted by NDG. And Borkum เออเอาดิ not gonna swing out and get the kill. Will fall for one, but Sugar Zero ถ้าไอ้นี่คัดได้นะโอเค requires too many members. คัดไม่ได้อยู่แล้วล่ะ And one big difference you're seeing between these two compositions is the Gecko versus the Sova. And the way that Jesse uses this drone. So one of the things that ZETA can't do as cleanly is clear the back of the site with their utility and have it available to them. บูลด็อกก็บอกเดี๋ยวคุ้มจัด It's useful. So you have to expend those dizzies and those flash drives to clear the back of the site where Jesse can just use a drone, find that safety, and still has a ton of util in the back pocket. มาแล้ว He has full to buy spend a little bit to get the information, and of course the recon drone comes up on a cooldown, so he has the ability to kind of keep that information game in his mind. And Jeremy with a great opener on a dab. They're ready for it, man. They see the util flying in. They know that there was an attempt earlier to try to take an aggressive position by ZETA Division. While this time เห็นนะเห็นสองตัว from sight from here on, it doesn't จ่าย quite ข้อ land มูล in แล้วในวัน time. นี้ And ZETA Division will lose their แล้วยู start หลานรออยู่ครับ when they desperately need another round. โอ้โหโดนหัวไม่ตาย It's the dink โอ้โห through. เป็นผมโคตรเซ็งอ่ะ Not able to clean up the kill. Jeremy sitting at 10 HP, but Sugar Zero not able to make the escape either. 140 ครับ Finish with the snake bite, but Team Secret now knows that แต่ they ได้ can อยู่ just barrel ได้แต่ through เสียไปเยอะอะ all alone. เสีย Not 3 ได้ even 1 อ่ะ a single shot คุ้มไหมอ่ะ as Envy will just jiggle for the kill. I mean, they've been noticing that right around that corner from where Jesse's planning is where a lot of players from ZETA have been trying to hide themselves. So they're pre-firing that angle every time, and they rightly should. They've gotten plenty of kills for it, and there's been little ZETA can do about this preparation. They haven't been able to find any comfort. They've tried flood retaking. They've tried getting aggressive at the beginning of the round.
once the rifles come into hand, there has been very little success for ZETA. Most of their damage for their rounds have been the pistols and the ecos. And we haven't, that means that ZETA not able to even pick up an operator a single time. มาแล้วเอ็นวี And now the mission is for Laz, can you keep one rifle in your hands for the next round? Try to have some form of force to prevent that point happening for Team Secret. Envy's creeping up. But meanwhile, we've got someone from behind. Okay, the alarm bot triggers. They know he's behind yellow. เอ้า She's just gonna get the kill. Doesn't โอ้ quite โห find ยิง him ไม่ in โดน the zone as he does have 3,600 credits in the bank. Yep. All the economic damage you can do to ZETA, the better. And they're going to be able to get a few things rolling here. Ultimates in the bag as well, but โอ้โห starting to feel do or die for ZETA in this next round. Ooh. They're going to go for do, see if they can get it done. A nice job there by Laz. เอ็นวีแม่งใครวะ I mean, what do you want? I mean, everything ยิ you're งอย่าง trying คม here เลย at ZETA has been thwarted every step of the way. A Guardian, otherwise Phantoms and Vandals. Yeah, you've got the Viper's Pit. Yeah, you've got the Null Command. Yeah, you've got the Lockdown. It's just, are you going to be able to get to use them? Yeah. They're playing way back now other than on the B side, expecting some kind of hitter. They're going to have to go for this Lockdown retake. Let's see what Team Secret has to say in response. Yeah, surely they read, okay, the site's been emptied up. You've got all these ultimates. It should be a set retake. Team Secret, do you choose to push out, or are you content to counter with your own lockdown? Is that going to be enough? Of course, the null command as well. If you pop that first, Laz doesn't want to miss a beat, so he will activate his own right there and the null command. ZETA Division not เดี๋ยวน้องจะเล่นวาโลป่ะล่ะ but can they capitalize on เป็น this timing? We น้อง do อะ have to make sure for ZETA จะเล่นวาโลไหมล่ะ are able to push into ได้ the site and start to clear ฮะ out some members. And right now, the ได้ lockdown ends. They get the site, but they เอออย่างงี้ have ก็ no เลิก ability ดู for แข่ง Team เลย Secret.